Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Цалдӕр боны дӕргъы стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг уыд ӕхгӕд. Уавӕр катайдзинад ӕвзарын кодта не мбӕстӕгтӕн. Фӕлӕ нын уӕлвӕткон уавӕрты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фӕндаг у сыгъдӕг ӕмӕ йыл рог автотранспорт цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дыууӕ суткӕйы дӕргъы Транскамы автомагистраль уыд ӕхгӕд цыфӕнды хуызы автотранспортӕн дӕр. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕрццагӕй бандавы ӕнӕхъӕн республикӕйы цардыл дӕр. Цӕмӕй фӕндаг тагъддӕр байгом уа, уый тыххӕй фӕндагон службӕтӕ дыууӕ суткӕйы дӕргъы уыдысты бынаты. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы кусджытӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты ӕрывнӕлдтой Транскамы автомагистраль зӕйтӕ ссыгъдӕг кӕнынмӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уыцы бонты Уанелы хъӕумӕ ӕввахс ӕрцыд цалдӕр зӕйы. Уыдон оперативон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕрцыдысты. Мы прям с 6 утра на Транскаме занимаемся расчисткой, обеспечением проезда вот этой жизненной артерии. Силами пяти единиц техники, в том числе два грейдера, два КДМ, комбинированные машины и погрузчик большой бульдозер. Вот только что вернулись, 6 часов, открыли дорогу, расчистили, расширили, убрали более 12 лавин. Ну, их было больше, просто я уже сбился со счету, где-то мельче, где-то больше, но основных было больше 12, плюс-минус. Ӕрмӕстдӕр дыккаг январы Транскамы Хуссарварс боныгъӕд фадат радта куыстытӕм ӕрывналынмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалисттӕ бабӕрӕг кӕнынц тӕссаг бынӕттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ куыстытӕм ӕрывналынц фӕндагон службӕтӕ. Республикӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ ӕппынӕдзух сты бынаты ӕмӕ уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц. Бакӕнгӕ куысты фӕстиуӕгӕн изӕры ӕхсӕз сахатыл фӕндаг гом ӕрцыд рог автомашинӕтӕн. Ныр дӕр Транскамыл ахизыны бар нӕй уӕзласӕн машинӕтӕн. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон у Боливарийаг Республикӕ Венесуэламӕ ӕрбабырсты ныхмӕ ӕмӕ сиды бӕрнон суверенон паддзахӕдты хицауӕдтӕм ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон организацитӕм, цӕмӕй саразой эффективон къахдзӕфтӕ эскалаци ма ӕруадзын ӕмӕ дипломатон ӕгъдауӕй уавӕр ӕрбиноныг кӕнынӕн. Уый тыххӕй дзырдӕуы нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинаджы. Ацӕс ӕртыккӕгӕм январы ӕхсӕвы Америчы Иугонд Штатты Гарзджын тыхтӕ ӕрбабырстой Венесуэлӕйы территоримӕ. Ӕхцаты бын бахаудтой ӕмбӕстагон ӕмӕ ӕфсӕддон объекттӕ. Республикӕйы сӕйраг горӕт Каракас ӕмӕ штаттӕ Миранда, Арагуа ӕмӕ Ла-Гуайра. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы актӕн гӕнӕн ис уа ӕнӕнхъӕлӕджы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ Латинаг Америкӕйы ӕмӕ Карибы денджызы сабырад ӕмӕ стабилондзинадӕн. Тӕссаг у милуангай адӕмы цардӕн дӕр. Дзырдӕуы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинаджы. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнынӕн Боливарийаг республикӕйы хицауад аразы ӕппӕт дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Митын дада, Митын чызг ӕмӕ аргъӕутты хъайтартимӕ абон рӕзгӕ фӕлтӕр райзӕрд йӕ арвыста йӕ рӕстӕг. Уыдонӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны бацӕттӕ ӕрцыд цымыдисон равдыст. Ӕстай сывӕллонӕй фылдӕр заз бӕласы алыварс кафыдысты ӕмӕ ӕххӕст кодтой алыгъуызон ногазон зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Сабитӕ сӕ архайдӕй цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой куыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, афтӕ нӕ исӕн къордӕн дӕр. Ам сӕ назбӕлас хӕссы цары онг. Ис сӕм ӕцӕг Митын дада ӕмӕ Митын чызг. Ӕрбахуыдтой уӕларзондӕр аргъӕутты персонажты. Сӕхи та фӕцӕттӕ кӕнынц цалдӕр мӕйы, цӕмӕй сымахӕн нӕ чысыл хӕлӕрттӕ балӕвар кӕной ӕцӕг бӕрӕгбон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны райдыдтой ногазон равдыстытӕ скъоладзаутӕн. Базонгӕ уа! Ӕз дӕ хӕрӕг И-а, и-а, ӕрбакӕсут ма мӕм, кӕд рӕсугъд фӕстон мӕхи. Ницӕуа диссаг! Мяу, хъазгӕ куыдзыл, хъазгӕ! Сабитӕ аныгъуылдысты ӕцӕг бӕрӕгбонон атмосферӕйы ногазон равдысты фӕрцы, базонгӕ сты сӕ уарзондӕр мультипликацион ӕмӕ аргъӕутты архайджытимӕ ӕмӕ бакастысты театралон равдыстытӕм. Хорз хӕлӕрттӕ ссардтой. Фу, ын-иу демӕ дӕр чи бафидаудзӕн. Сыст, ӕхсынг ӕмӕ хъуг. Мӕнӕй хынчыкк, дӕхимӕ мӕ ма смӕсты кӕн. Стӕй мын мӕ хӕрдыл дӕр ма худ. Традицимӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ фӕуазӕг сты Митын дада ӕмӕ Митын чызг, стӕй ӕндӕр популярон аргъӕутты архайджытӕ. Ног азы хорзӕх уӕд, мӕ хӕлӕрттӕ! Ут мын ӕнӕниз, хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджын! Уӕ ныййарджытӕ уӕ хурӕй ӕфсӕст уӕд! Ног азы хорзӕх фӕуӕд, мӕ хӕлӕрттӕ! Алы хатт дӕр ут фыдбылызӕй хызт. Ног азыл йӕ хӕссӕн галӕд! Равдыст ӕмыдзаг у ирон кафты номыртӕ ӕмӕ зарджытӕй. Сывӕллӕттӕ фадат ис назбӕласы алыварс акафын ӕмӕ азарынӕн, афтӕ ма сӕ уарзон персонажтимӕ къамтӕ сисынӕн. Сабитӕ тынг райгондӕй баззадысты бӕрӕгбонӕй. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд алкӕддӕр! Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Новым годом! Мӕ зӕрдӕмӕ сӕм мероприятие фӕцыди. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Снегурочка ӕмӕ Дед Мороз. Ногазон равдысты архайынц 80 сывӕллоны. Программӕ ахӕссы сахатӕй фылдӕр. Хуынд ӕм цӕуынц республикӕйы ӕппӕт скъолатӕй, фыццагӕй цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, стӕй кӕй фӕнды, уыдон. Равдыстытӕ уагъд цӕудзысты бон ӕртӕ хатты, фарастӕм январмӕ. Четкъоты Регина, Куыдзейты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ног азы лӕвар нӕ чысыл аивадуарзджытӕн. Уыдонӕн паддзахадон драмон театры ӕртӕ боны дӕргъы цины ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕндзысты аргъау Морозкойы хъайтартӕ. Сӕрмагондӕй сын ногазон арфӕ ракодтой сӕ уарзон Митын Дада ӕмӕ Митын чызг дӕр. Спектакль хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрмӕст рӕзгӕ фӕлтӕрыл нӕ, фӕлӕ нӕ исӕн къордыл дӕр. Ног азы бӕрӕгбӕтты паддзахадон драмон театр ӕрыгон сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдисы спектакль ирон ӕвзагыл классикон уырыссаг адӕмон аргъау Маруська-мӕ гӕсгӕ. Спектакльтӕ ӕвдисын райдыдтой абонӕй ӕмӕ цӕудзысты цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм январы дӕр. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы финансон ӕххуысы фӕрцы. Ӕрыгон сценӕмӕкӕсджытӕ фендзысты хорз ӕмӕ ӕвзӕры ӕхсӕн тохы зӕрдӕмӕдзӕугӕ истори. Сӕйраг рольты хъазынц уарзон уырыссаг фольклорон персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Сӕйраг рольтӕ ӕххӕст кӕнынц Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ Натия Чухели ӕмӕ Битарты Виссарион, стӕй курдиатджын ӕвзонг артисттӕ Чехойты Заринӕ, Зассеты Вадим, Ӕлборты Сабинӕ, Тедеты Денис, Гӕззаты Кристинӕ. Ахӕм рӕсугъддзинадӕй рӕхджы нӕ ферох уыдзӕнис. Ахӕм диссагӕн ферох кӕнӕн нӕй. Спектакльмӕ бакӕсынмӕ хуынд цӕуынц фондз азы ӕмӕ уымӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕтты лыстыл тӕлмӕнтӕ ныууагъта сӕ уарзон аргъау. Мне очень понравился спектакль «Морозко». Мне больше всего понравился дедушка, Дедушка Мороз. Он был очень красочным. У всех были очень красочные костюмы. Мне очень понравилась сказка. А кто в основном тебе понравился? И Настя. Всем с Новым годом! Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр босатмӕ бакӕсӕд. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг интересно уыдис, мӕ прям тынг уыдис. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, особенно Настенька. Иронау кӕй уыд, уый та сын уыд уӕлдай ӕхсызгон. Мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, тынг худӕг уыдис. Бабайӕ дӕр тынг худӕг уыдис. Иронау уый дӕр хорз. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ иууыл тынгдӕр фӕцыди персонажты, ну, куыд хъазынчӕуи оживленно, сымашагӕй сӕвӕ афтӕ. Мӕнӕн дӕр аудон фӕцыдысты, иронау кӕй дзурынц, фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ сӕ зӕрд. Бацӕуӕн у лӕвар. Ӕртӕ боны дӕргъы спектаклмӕ бакӕсдзысты 1500 ӕрыгон уалдзӕджы бӕрц. Спектаклы лӕмбынӕг хъусдард ӕрцыд алы деталмӕ дӕр. Декорацитӕ суанг костюмтӕ бахуыйыны онг. Иудзырдӕй аргъау рауад аив ӕмӕ тынг цымыдисон. Четкъоты Регина, Куыдзейты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм январы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.